As xestións para repatriar os cadáveres da parella de Pontecesures dende Sri Lanka prolongaranse durante días. El procedimiento a seguir viene un poco marcado por los tiempos y los plazos que establezca el consulado y la embajada. Hablaban de unos plazos entre 7 y 9 días. Yo espero y deseo que sean lo más breves posibles para, bueno, evitar dilatar más, bueno, en este caso el poder tener los cuerpos de sus hijos para velarlos y enterrarlos, supongo que ayudaría un poco a mitigar el dolor de las familias. María González e Alberto Chaves, de 32 e 31 anos, estaban de viaxe na zona no momento do ataque terrorista. El, natural de Rianxo, traballaba para a filial na India dunha empresa viguesa. Ela facía o empadrón na empresa familiar de confección e venda de roupa de traballo e fora a pasar con ela as vacacións de Semana Santa. A parella atopábase almorzando no seu hotel cando se produciron os atentados. Están destrozados, ha sido un mazazo importante, son familias conocidas, son vecinos y tenemos, pues bueno, a un pueblo tratando de recuperarse de este varapalo. Cuando se ven en los medios, pues siempre la pregunta: ¿habrá españoles, no habrá españoles? Pues imaginaros un poco, pues el alcance que tiene cuando sabes que es gente vecina tuya que vive a metros de tu casa. Entonces, bueno, todavía tiene un efecto multiplicador. A confirmación da tráxica nova chegaba onte ás familias despois de identificar os cadáveres grazas ás súas tatuaxes. A la familia se le requirieron fotos y parece ser que alguno de los compañeros de trabajo de él se había desplazado a Sri Lanka para tratar de confirmar un poco sus identidades. Eso es un poco lo que yo puedo decir. A cadea de atentados do domingo de Resurrección deixou 290 falecidos no país asiático.